Национ телеуынынады информацион службӕ уӕ зонгӕ кӕны нӕ республикӕйы фӕстаг хабӕрттимӕ. Студийы Биджелты Бертӕ, фӕрнӕйдзаг уыд. Абон нӕ равдысты. Чи сси хъӕуыхицау? Нӕ республикӕйы фондз районы сарӕзтой ӕвзӕрстытӕ бынӕттон хиуынаффӕйады оргӕнтӕм. Куыд ахицӕн сты цымӕ? Радзурдзыстӕм. Курдиатджын ӕмӕ фӕлтӕрдджын разамонӕг, цардуарзаг ӕмӕ куыстуарзаг адӕймаг, Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны фыццаг директор Гуыцмӕзты Аннӕ бӕрӕг кӕны 90 азы. Зын ӕмӕ цардӕн тӕссаг, фӕлӕ уыимӕ рӕсугъд. Дзӕуджыхъӕуы уыд фристайл-шоу велосипедтыл. Олимпаг спорты хуыз архайджытӕ сарӕзтой цымыдисаг равдыст. Цӕгат Ирыстоны хъӕлӕс кӕныны бонты архайдтой ӕвзарджыты 65%. Республикӕйы Центрон ӕвзарӕн къамисы куыд фӕнысан кодтой, афтӕмӕй уый у бӕрзонд бӕрӕггӕнӕн. Абон дзы скодтой хъӕлӕс кӕныны бонӕн хатдзӕгтӕ. Районты ӕвзӕрстой минӕвӕртты ӕмбырдты депутатты ӕмӕ хъӕуты сӕргълӕуджыты. Архайдтой дзы фондз политикон партийы. Цыппарӕй дзы райстой 116 депутаты мандаты. Иугонд Уӕрӕсе 96, фӕйнӕ азты Уӕрӕсейы Федерацийы Коммунистон парти ӕмӕ Родина. Иу ис партийы Рӕстдзӕвин Уӕрӕсе патриоттӕ рӕстдзинадылмӕ ӕмӕ ӕртӕ та хихъӕппӕрисджынтӕм. Ӕвзӕрстыты цыдмӕ сӕ хъус дардтой 347 цӕстдарӕджы. Хъӕлӕс кӕныны дыууӕ бонмӕ хъӕзтытӕ нӕ фӕнысан кодтой. 38 ӕвзарӕн къамисы фыццаг хатт архайдтой Уӕрӕсейы Центрон къамисы пилотон проект «Мобильная УИК-ы». Сӕрмагонд уӕлӕфтуаны руаджы цӕрджыты хибарӕй зонгӕ кодтой ӕвзӕрстыты тыххӕй информациимӕ. Самой крупной компанией была компания по формированию собрания представителей Иравского муниципального района. 25 человек – это тот состав собрания представителей и то количество мандатов, на которые могли претендовать, в принципе, представители всех политических партий, зарегистрированных на территории республики. Ацы къуыри Цӕгат Ирыстоны райдайдзӕн ӕхснырсӕг ӕмӕ гриппы ныхмӕ кампани. Уый тыххӕй фехъусын кодтой радон аппаратон ӕмбырды. Ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Тебиаты Сосланы ныхӕстӕм гӕсгӕ, районты хсӕн ныридӕгӕн адих кодтой вакцинӕйы 100 000 дозӕйы. Сергей Меняйло бабар кодта хӕстӕгдӕр рӕстӕг республикӕйы афтекты хайӕдтӕ ӕмӕ фелсырон-акушерон пунктты куысты тыххӕй раныхас бацӕттӕ кӕнын. Регионы разамонӕг ма уӕлдай ӕргом аздӕхта Ӕрыдоны доны куыстуаты сӕвзӕрд уавӕрмӕ. Куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг водоканалы мулк хъӕуы иу системӕмӕ бахӕссын. Регионы разамынд ма йӕхӕдӕг аиуварс кодта республикӕмӕ цемент хӕццӕ кӕныны фарста. Сентябры Цӕгат Ирыстонмӕ сласдзысты фыццаг 300 тоннӕйы. Состыкуйтесь, пожалуйста, да, а то в трех соснах заблудились. У меня такое чувство возникает, что Адонский район ну, не хочет, чтобы имущество водоканала было консолидировано, и не хочет, да, чтобы мы выровняли ситуацию. Для всех объясняю еще раз, да, что без консолидации имущества не будет выделен, значит, не будет реализовываться субсидия на межтарифную разницу. Цыппӕрӕм сентябрӕй республикӕйы кусы студенттӕн сӕрмагонд автобус. Ӕрыдоны фӕсивӕд ногдзинад сӕхиуыл банкъардтой. Дзӕуджыхъӕумӕ ӕнӕкъуылымпыйӕ схӕццӕ вӕййынц, уыимӕ сӕ баласынц суанг сӕ ахуыргӕнӕндӕтты къӕсӕртӕм. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университет, Хӕххон паддзахадон аграрон университет, Цӕгат Ирыстоны паддзахадон медицинон академи, Дзӕуджыхъӕуы политехникон техникум ӕмӕ медколледжмӕ. Фӕндаггаг фидынц льготӕмӕ гӕсгӕ 30 сомы. Студентон автобус цӕуын райдыдта нӕ республикӕйы хицауады хъӕппӕрисмӕ гӕсгӕ. Къуырисӕрӕй райдыдта кусын студенческий автобус Ӕрдонӕй, кӕцы ласы ахуырдзауты Дзӕуджыхъӕумӕ. Алы райсом дӕр автобус авд сахатыл райдайы цӕуын Ӕрдонӕй. Уый у нӕ хицауады хъуыды ӕмӕ Дарддӕр дӕр мах ӕвӕрдзыстӕм студенческий автобустӕ иннӕ районы центртӕй. Советон Цӕдисы хъӕбатыр, фыццаг ранджы капитан Къесаты Астаны номыл Дзӕуджыхъӕуы кадджын уавӕры байгом кодтой мемориалон нысан. Мадзалы архайдтой Къесаты мыггаджы ӕмӕ горӕты администрацийы минӕвӕрттӕ, ветеранты советы уӕнгтӕ, скъоладзаутӕ ӕмӕ ӕрыгон армионтӕ. Абон нӕ бӕстӕйы бӕрӕг кӕнынц ӕфсӕддон намысы бон. Уыимӕ ма абон у Къесаты Астаны райгуырӕн бон дӕр. Уый у зындгонд советон ӕфсӕддон наудзог, дӕлдондзӕуӕг нау М-117-ы къамандыгӕнӕг, фыццаг ирон дӕлдондзӕуӕг ӕфсӕддон. Хӕсты рӕстӕг сарӕзта 14 ӕфсӕддон балцы ӕмӕ дӕс бабырсты торпедӕтимӕ. Къесаты Астаны схорзӕхджын кодтой Советон Цӕдисы хъӕбатыры номӕй, радтой ма йын Ленины номыл орден ӕмӕ Сырх Стъалыйы майдан. Цард Севастополы. Уым йӕ номыл схуыдтой горӕты сквер ӕмӕ дзы байгом кодтой мемориалон дур. Къӕдзӕхы къӕртт та Севастопольмӕ аластой Цӕгат Ирыстоны хӕхтӕй. Ныр та Дзӕуджыхъӕуы дӕр фӕзынд монументы хай. Барельеф сарӕзта республикӕйы сгуыхт нывгӕнӕг Хайаты Ибрагим. Ахӕм хъӕппӕрис та разынд Къесаты мыггаджы минӕвӕрттӕ ӕмӕ горӕты администрацийы кусджытӕм. Абон махӕн у вазыгджын бон, уымӕн ӕмӕ ном агурӕм Хъесаты лӕппуйӕн, Астанӕн, Никъалайы фыртӕн. Абон хъуамӕ, абон у йӕ гуырӕн бон ӕмӕ хъуамӕ сыххӕст уыдаид 109 азы. Мӕ хӕстон лӕг уыди хӕсты быдыры, йӕхи куыд ӕмбӕлы, афтӕ раивдыста. Фараст немцаг стыр наутӕ доны ныппырх кодта ӕмӕ уый фӕстӕ Советон Цӕдисы геройы ном ын радтой. Йӕ царды стырдӕр нысан сабиты раст фӕндагыл сӕвӕрын, снывонд сын кодта йӕ хуыздӕр азтӕ. Йӕхиуыл науӕрста сывӕллӕттимӕ кусгӕйӕ, йӕ зӕрдӕйы хъарм сын лӕвар кодта. Ирыстоны культурӕйы райрӕзтмӕ бахаста йӕхи ӕвӕрӕн, цардмӕ рауагъта бирӕ курдиатджын адӕмы. Гуыцмӕзты Аннӕ Аркадийы чызг, сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны фыццаг директор бӕрӕг кӕны йӕ юбилей. Ацы къамтӕ ӕвдисӕн сты цымыдисаг цаутӕн. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады хӕдзары 65 азы бакусгӕйӕ чысыл не сты. Гуыцмӕзты Аннӕ алы къамистӕн дӕр йӕ алы уысм дӕр хъуыды кӕны. Йӕ дӕсныйадыл ӕнувыд уӕвгӕйӕ схъомыл кодта цалдӕр фӕлтӕры. Мӕ царды стыр бынат ахсы дзырд галуан. Мӕ алы фӕзылд дӕр баст у ацы дзырдимӕ. Бирӕвӕрсыг нысаниуӕг ын ис. Ӕвдай фыццӕгӕм азӕй ӕвдай ӕртыккӕгӕм азмӕ архайдтон йӕ арӕзтады куыстыты. Бӕрнон хӕстӕвӕрд ма мыл уыд дзӕбӕх коллектив ссарын. Сывӕллӕтты сфӕлдыстады галуаны бындурвӕрджытӕй иу уыд Гуыцмӕзты Аннӕ. Алы дур дӕр ын дзы зонгӕ у. Бӕрнон цӕстӕй каст, цӕмӕй арӕзтад сырӕзтаид. Хорз ма хъуыды кӕны Налцыкмӕ стыр залӕн бандӕттӕ ӕлхӕнынмӕ куы ацыд, уый. Архайдта, цӕмӕй алцыдӕр уа аив ӕмӕ ӕмхуызон ахорӕнты. Уӕлдай карз та уыд коллектив нысангӕнгӕйӕ. Уӕдӕ йӕхицӕн хъӕддыхӕй загъта, ам кӕй уыдзысты, йӕ куыст ӕгӕронӕй чи уарзы, ӕрмӕст ахӕм адӕм, сывӕллӕтты чи уарзы ӕмӕ ӕмбары, сӕ алы хъуыддаджы дӕр сӕ фарсмӕ чи ӕрбалӕууа, уыдон. Бывали ошибки и слезы. Рӕдыдтытӕ дӕр-иу уыд, зӕрдӕхудт дӕр-иу рауад, кусӕг-иу куы ӕрбацыд, уӕд-иу ӕм ӕркӕсгӕйӕ ницы фау ӕрхастаис, архайдта-иу бӕрӕггӕнӕнтӕ ӕххӕст кӕныныл. Фӕлӕ мӕнӕн уый сӕйрагдӕр нӕ уыд. Ахсджиагдӕр ӕмӕ фыццаджыдӕр хъуамӕ сабимӕ кастаид, цӕмӕ хуыздӕр арӕхсы, йӕ курдиат ын ӕргом кодтаид. Ӕмӕ ахӕм фӕткмӕ гӕсгӕ фӕкуыстон 60 азӕй фылдӕр, ницӕуыл фӕсмон кӕнын. Сылгоймаг ныр дӕр стыр аргъ кӕны йӕ куыстӕн, ӕппынӕдзух мысы сывӕллӕтты, семӕ баст цаутӕ арӕх радзуры. Коллектив очень был. Къорд тынг разӕнгард уыд, ахӕм бӕстыхай сын кӕй арӕзтой, уымӕй. Ӕртӕ коллективы фыццаг вокалон-инструменталон къорд, разамынд ын лӕвӕрдта Александр Кумов. Уый галуанӕн стыр хъомыс уыд. Ансамбль йӕ размӕ бирӕ хӕстӕ сӕвӕрдта, ахуыр кодтой алыхуызон музыкалон инструменттыл. Гуыцмӕзты Аннӕ йӕ фидарӕй зоны, педагог суӕвыны размӕ сывӕллонӕн хъуамӕ уай хорз хӕлар. Уый ӕнӕмӕнг хъуыддаг у. Фӕлтӕрдджын ахуыргӕнӕг йӕ хъару ӕмӕ йӕ зонындзинӕдтӕ не вгъау кодта сабитӕн. Раргом сын-иу кодта сӕ курдиат. Йӕ зӕрдӕйы фӕлмӕн ахастӕй йӕ алы хъомылгӕнинаджы царды дӕр ныууагъта рӕсугъд фӕд. Это все не прошло мимо нас. Я могу смело сказать от всех студийцев, во всяком случае моих и наших, всех, что годы, проведенные во дворце, Это, наверное, пожалуй, действительно самые счастливые годы, потому что мы получали возможность развиваться и творчески, и становиться, как бы, познавать себя, становиться личностью. Йӕ равзӕрд дӕсныйадыл йӕ зӕрдӕ никуы сивта. Сабиты сфӕлдыстадыл ахуыр кӕнын сси йӕ царды стырдӕр нысан. Суанг ма-иу хӕдзары дӕр ахуыртӕ сарӕзта. Сказывалось на семье, немного не хватало, может, времени когда-то что-то, но, в принципе, всегда чувствовалась поддержка. Она человек, в принципе, ответственный, у нее нету свободного такого времени, то есть человек никогда не сидит без дела, всегда чем-то занят. Если не по дому, то делами, пишет книгу сейчас. В следующем году выйдет книга ее. Гуыцмӕзты Аннӕмӕ уыйбӕрц хорз миниуджытӕ ис, йӕ дӕсныйад афтӕ бӕрзонд систа, ӕмӕ йӕ сывӕллӕттӕн дӕр ӕнӕуарзгӕ нӕ уыд. Цы хъуыддаджы-иу бацыд, уый-иу баххӕст кодта бӕстонӕй. Цардмӕ уарзондзинадӕй хай кӕны алкӕмӕн дӕр. Чи йӕ зоны, уыдон ын стыр аргъ кӕнынц. Уазиты Зӕлинӕ, Калманты Зӕлинӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ. Адӕймаджы цӕст кӕуыл нӕ хӕцы, ахӕм спортсментӕ, цымыдисаг ӕмӕ нахуыр фӕзилӕнтӕ, райдертӕ, афтӕ хонынц олимпаг хуызы велоскъӕрджыты. Нӕ республикӕмӕ ссыдысты, цӕмӕй равдисой сӕ дӕсныдзинад. Фристайл-шоу рауад ирд ӕмӕ хъӕздыг. Аргъ ын скодта не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. 362 вращения рамы. Ацы фӕзилӕн нымад у ӕппӕты зындӕрыл. Йӕ сӕххӕст кӕнынӕн ахсджиаг у ма фӕцудын. Афтӕмӕй спортсмен ӕнцонӕй хи фӕуромы ӕмӕ дарддӕры хӕс феххӕст кӕны. Роман Гелимзянов фыццаг хатт фристайл-шоу федта телевизоры. Йӕ ныййарджытӕ йын балхӕдтой велосипед. Ӕмӕ афтӕмӕй райдыдта тренировкӕ кӕнын. Ныридӕгӕн у Уӕрӕсейы чемпионаты ӕртӕ хатты призер. Командӕимӕ иумӕ сӕ равдыстытимӕ балц кӕнынц ӕппӕт бӕстӕйыл. BMX для меня это мой способ самовыражения. То есть это полная свобода действий, и я показываю вот то, что я считаю красивым, интересным. И вот и я просто показываю то, что лучше всего у меня получается. Ацы велосипедтӕ хуымӕтӕг не сты. Сӕ конструкци у фидардӕр, уымӕн ӕмӕ сӕрмагондӕй арӕзт у трюктӕ ӕххӕст кӕнынӕн, фылдӕр быхсы архайдӕн. Ахӕм спорты хуызы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахсджиаг у сӕрмагонд уӕлӕдарӕс дӕр. Неотъемлемый такой момент в нашем катании, потому что все-таки экстремальные виды спорта можно где-то травмироваться. Самое главное защитить голову, это шлем, перчатки, потому что ты можешь упасть на руки, и когда ты сожжешь себе кожу, ты не сможешь держаться за руль. Поэтому защищаем руки, защищаем голову, также наколенники одеваем. Мадзал аразынц Уӕрӕсейы алы регионтӕй раззагдӕр спортсментӕ. Архайынц дзы хуымӕтӕг цӕрджытӕ дӕр, фӕразондӕр сӕ чи у, уыдон хъуамӕ цас фылдӕр, афтӕ сӕ къухтӕй велосипедыл хӕцой. Лӕмбынӕгдӕртӕ банымайой, цал хатты ӕрзылдта спортсмен велосипед. Ныфсджындӕртӕн сӕ бон у суанг трюктӕ сӕххӕст кӕнын бафӕлварын. Сӕйраг нысан – рӕзгӕ фӕлтӕры хсӕн фристайл парахат кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттыл бирӕ нӕ хъуыды кодтой. Мы решили показать болельщикам велосипедного спорта, в первую очередь детям, что такое велосипедный спорт вообще. И вот этот вид спорта, BMX Freestyle, который стал в свое время олимпийским, он очень увлекателен, он очень популярен у молодежи, и мы надеемся, что он также получит понимание в глазах руководителей вашего субъекта, муниципальных образований, которые будут крайне заинтересованы в привлечении детей занятий экологически чистым видом спорта, велоспортом. Набирает скорости и сальто вперед, очень высоко. Цымыдисаг трюктӕ цӕлхдурты сӕрты ахизын фристайл-шоу ӕнӕмонцӕй никӕй ныууагъта ӕмӕ диссаг дӕр нӕу, ахӕм мадзал Дзӕуджыхъӕуы цӕуы фыццаг хатт. Калоты Дзерассӕ, Гайты Алена, Мелыкаты Алинӕ, Ирыстон хабӕрттӕ. Нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ дзӕбӕх уыд, хорз хабӕрттӕ хъусут. Нӕ ног фембӕлдмӕ.